Hati-hati lah, hati-hati pian nah. Ancamannya luar biasa, orang-orang yang menjual agama itu ancamannya luar biasa. Apa ancamannya? Buka dalam kitab Irsyadul Ibad, itu ada hadis Nabi. Apa jadi Nabi? Rihul jannati yujadu min masirati 500 amin. Angin surga, bau surga nanti kelak itu dapat dicium di akhirat tuh dari jarak perjalanan 500 tahun. Nah, bau surga itu karena di akhirat tuh kalau dicium dari jarak perjalanan 500 tahun. Wala yajiduha, dan ada orang-orang nang kada kau menciumnya, siapa orangnya? Man talabat dunya bi amalil akhirah. Orang nang mencari dunia, orang nang menuntut dunia dengan amalan akhirat. Nah, apa ya ceramah batarif, minta banyu banggar, guru minta banyu pemerang hati 50.000, mah gigilaan nah. Supaya lakas belaki guru tengah 2 juta. Allah, ya Allah lah, itu telah nanti gigilaan lah. Peraya jadi guru itu peraya lah, tapi ada mustasna lah. Karena salah sampai ada mustasna, ada hadis itu. Mustasnanya pengecualiannya ada apa pengecualiannya? Bubuhan guru Quran boleh menarip. Nah, pian misal belajar di TK, anak pian lajari di TK, ubah tuh TK ini kadada gajinya kasihan. Jadi jagoro bila memasukkan anak ke sini udah buhan guru TK tadi 5.000 saya orang seminggu. Nah itu boleh lah, khusus guru Al-Quran boleh tingkatakan. Nah itu bilangan lah, jadi mulia bisa lo bisa guru Quran lah 5.000 siapa ada seminggu 5.000 memberi bah saat kedah hakun juta lalu lah itulah. Jadi lah jangan banggar lah, baik grup maulid minta rela ulun lah grup maulid. Amun hendak banggar juga boleh apa transportasi. Nah, terkadang menang mau undang nih kada berutak aja kan terkadang. Mulai Kalsel ke Kalteng julung orang 100.000, minyak aja sejuta ada bisa lah. Jadi kalau hendak banggar juga transport boleh. Itu ulun sudah ulun bahas takonakan ke perguruan bahas boleh sih. Yang penting ilmu itu aja jangan dijual lah, jangan dijual lah. Kalau hendak pian cari duit baik begawi sakali lah, baik begawi sakali. Kada yakin dengan ayat Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Annal arda yarisu ibadiyas salihun." Bahwasanya harta kekayaan bumi itu akan diserahkan kepada orang-orang saleh. Asal sabar insyaallah pian. Nah, kayak guru nih nah. Mun kisah puluhan kali dia naik umrah sih dia, insyaallah lah. Ya lah guru. Hah? 20 kalian kan. Ulun belum sekali lagi pian. Dan terjangkit nah. Masya Allah lah itu terhan orang lon melakukan leh terkadang orang lah itu bang terkadang biar seorang bisa jual lah, artinya tuh raja kita ada aja kalau sian pian jadi dosen dirhara mungkin kalau dihitung gaji kita mayo pian pun maaf, tapi itu bang raja kita disangka-sangka tuh ada wayah ada karena ulun pribadi merasakan ulun bahari mengajar sambil begawi pak ay ulun berkisah lah bukan bebanggili kata tahadus bin ni'mah, artinya tuh ulun wani bucap kayak ini pengalaman hidup. Artinya apa? Ulun begawi aja bahari, malah langit bisa melapak bisa aja tuh aja lah. Sampai ulun malamari bahari kalau malamari stainless ditapos ulun begawi lu jadi buruh. Mangacak dulu sudah 3 bulan hanya 4 merangkak. Bahari ke pembacaan ke Banjarmasin tuh ke lain bahkan dreen Sion bahari. Bila habis minyak betunda 7 pala jin. Tohok aja padeh gitu. 5 tahun sakit pian. Karena ulun dari tahun 2017 ke 18 itu belepas pada abah. Belepas pada kawitan apa kada umpat di rumah kawitan lagi lah. Di rumah siapa? Di rumah anak buah nang yatim piatu, rumahnya riot sudah nak rontoh gitu. Ulun diam 5 tahun berdiam situ ulun. Nah, dasar padeh pian. Tak kadang habis beres manakib kan di kampung kami itu biasanya bila baca manakib beres julungi orang lawan piduduk ka sambetannya tuh. Nah, itu tak. Bila habis beres kada makan dulu sandang ay. 5 tahun cek padi pian bah masya Allah. Mohon maajar kada bagijian, kada bagaji ulun majlis, maajar TK kada bagaji bahari sandang seadanya tuh bang. Alhamdulillah wah ini nih kawah aja tuh rokok kawan nukar bungkusan hen. Alhamdulillah mobil kawah aja nukar jual walaupun hanya 2 buahnya WC. Alhamdulillah Fortuner tadi sebuah. Alhamdulillah artinya tuh apa? Yakin kita lah nang bisi ilmu agama nih. Jangan takutan pian. Buan ibu-ibu bapak-bapak nang hendak memasukkan anak ke pesantren, jangan takutan. Apabila anak pian soleh rezeki Allah taala yang menjaminnya, yakin aja sudahlah. Insyaallah gampang urusannya pian. Ada aja jalannya. Ulun pun maaf saking membuktikan kita Pak, majlis ulun kada pakai celingan dan kada pintaan. Alhamdulillah bangun aja majlis begemataan kada baju celingan kan. Modal apa? Modal yakin. Modal yakin bang sudahlah. Itu itulah. Jadi ilmu tolong jangan dijual belikan lah, itu peringatan. Kemudian jabatan kadida, harta kadida, ilmu kadida. Kayak Bapak, wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi. Barang siapa orang bisa kekuatan maka bersedekah dengan kekuatannya. Pian gagah, kuat, angkat napa pian kawa? Oh, umpat mangkat tenda, umpat mangkat apalagi kawah. Apa nang pian kawah? Mau pagi ini.
karpet apa nang pian kawa, masang dekor apapun kawa nah, jadi minta 4 macam tuh pian apa nang pian kawa lah. Kada biji jabatan harta, kada debi harta, ilmu kada debi ilmu, kekuatan apa nang pian kawa lah, kadua ya kada kawa sama sekali lah. Jadi makin tuh acara kayak ini rakat jadinya sama-sama kita dapat ganjaran nang bakumpul kayak di surga tadi. Itu harapan kita lah, itu harapan kita lah, itu lah. Kemudian sadang sudah terus jelas ada tahu lah. Dikit lagi lah. Kemudian masalah peringatan Maulid ini perlu ditekankan lagi lah. Di mana-mana ini yang sampaikan lah, tapi ini penting bang lah. Di dalam kitab I'anatul Talibin juz ketiga tetap masalah berkahnya Maulid ini luar biasa. Disebutkan qala Sultanul Arifin Jalaluddin As-Suyuti fi kitabih Al-Wasail fi Syarh Syama'il. Apa ujar Imam Suyuti? Ma min baitin aw masjidin aw mahallatin quri'a fihi maulidun nabiy sallallahu alaihi wa alihi illa hafatil malaikatu bi ahli dzalikal makan wa ammahumullah birrahmah. Tidak adalah rumah atau masjid atau tempat yang lainnya yang dibacakan pada itu tempat akan maulid Nabi sallallahu alaihi wa alihi illa hafatil malaikatu bi ahli dzalikal makan, kecuali para malaikat mengelilingi dengan ahli setempat, wa ammahumullah birrahmah, dan Allah taala meliputi dengan rahmat. Nah, matinya orang kita beheri pasti bila acara ini 4 mandak wadai kadang kopi macam-macam sampai ke uyah bisa ada orang mandak, sampai ke duit ada rejin. Ulun dulu bingung tujuan ngapa nih kan benda nak wadai ngapa tujuannya kan. Oh sekalinya dalam kitab Ni'matul Kubra tuh saking berrahmat tuh turun kita dapat dibolehkan 4 mandak benyo tuh nah, apa nang pian andak 4 mandak benyo andak wadai makanan itu jadi berkah apa insyaallah niatakan apa niatan insyaallah kabul. Niatakan ya Allah mudah-mudahan berkat maulid penyakit zahir batin diangkat. Apa nang pian niatakan ya Allah mudah-mudahan berkat maulid anak ulun jadi anak nang saleh-saleha. Ya Allah mudah-mudahan berkat maulid bini ulun nang panyakikan kayak singa pamamayan mati Allah mudahan lembut. Ya Allah mudah-mudahan apalagi misal laki ulun nang hendak sabini-bini itu ampe. Tergantung lihat masing-masing sudah biarlah. Itu telah dimanfaatkan momen nang kayak ini. Akhirnya ulun kenapa bacaan maulid itu nang 4 banyak banyu ini bukan orang Islam lagi kada orang Kristen 4 mandak banyu itu dia anak bulun kan apa pian 4 mandak banyu cel. Orang Islam ini bila bacaan pangabulan hajat kami aja kan orang Kristen ya daerah Pujon tuh song bacaan setelah duit ya duit juga ada. Duit nih bang tak salahkah kada. Duit ini orang dahulu mandak dinar lawan dirham. Dinar itu kepingan emas, kalau dirham itu kepingan perak. Jadi niatnya apa? Mandak duit ini biasanya mudahan berberkah. Berarti berberkah itu apa? Al barakah tuzidukum fit ta'ah. Nangaran keberkahan itu ditambahkannya kepada kalian akan ketaatan. Duit itu apabila berkah mudah untuk mengerjakan ketaatan. Mudahan berkah dan mudahan bertambah duit gitu. Itu maksudnya. Itu ada dalam kitab Ni'matul Kubra karena Imam Ibnu Hajar itu ada jelas di setelah. Tapi juga jangan juga terlalu pintar karena lah mandang ada duit mudahan bertambah bini dijeret andak di muka sini pe bertambah bini. Camoh ini jadinya lah. Jangan juga lah kalau lo pintar itu pulang lah. Datalah. Nah, jadi itu dalil-dalil berkenan tentang maulid perayaan-perayaan kita kali ini. Kemudian puncak daripada maulid. Kalau kita bahas tentang kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana 2 bulan di kandungan Abah Sidin meninggal, tontong pulangan dilahirkan, 4 diserahkan kepada siapa Halimatus Sa'diyah, 4 tahun dibulikakan sekitar 2 tahunan lebih beberapa hari, yang mana umbah ziarah kepada kubur. Nah ini dalil lah dalil bahwasanya ziarah itu boleh. Waktu Nabi umbah nang dibulikakan oleh Halimatus Sa'diyah itu ziarah lawan Mama Sidin, ziarah ke Abah Sidin tatkala ziarah. Nah itu artinya boleh ziarah tuh. Yang penting jangan minta-minta lawan orang ahli kuburnya. Terkadang ada minta-minta, terkadang nih banyak yang contoh. Misal yatim piatu kawin, nah tuh tuntung pas pengantinan ziarah ke kubur abahnya. Jadi nang pacilan nih, oh abahnya anu nih anak ikam kawin tolong doakan anak ikam gini-gini. Mayat disuruh mendoakan nang hidup. Ada terpaling lah. Ini kuburnya dipandiri, abahnya si Ano, misal abahnya Julfikar, misalkan abahnya Julfikar, nih Julfikar kawin lawan si Geluh anu nih, Geluh apa, Geluh Betuop nih guys ya, apa isinya doakan anak ikam nih nang mudahan jadi sakinah mawaddah rahmah. Orang dalam kubur dipandiri suruh mendoakan nang hidup gitu nang luput lah, itu camuh ziarahnya itu camuh lah, kacau lah. Jadi waktu Nabi tentang ziarah itu ya kedelas Imam Sidin meninggal di Abuhan. 2 tahunan aja kumpul lawan kita bini-bini meninggal. Paman Sidin bilang meninggal umur 8 tahun. Padeh perjuangan Nabi itu luar biasa. Nah, jadi perjuangan Nabi itu kalau kita kisah memang panjang. Tapi pada intian
Pengen kalau mengisahkan masalah tarikh Nabi ini perjalanan hidup Sidin, oh padihnya tuh luar biasa. Fitnah, caci orang, keluarga muslim sampai terusir daripada kampung kelahiran seorang padih luar biasa. Jadi perjuangan Nabi itu harusnya kita hargai. Menghargainya kayak Pak, yaitu dengan kita menghargai perjuangan Sidin dan memperjuangkan Islam, memperjuangkan hukum-hukum Allah. Kita wahinin apa? Ada tapi kira sampai ke situ lah. Nabi berperang mati-matian, Sayyidah Khadijah habis serta habis-habisan, bubuhan janda-janda merelakan lakinya untuk berperang di jalan Allah Ta'ala, gugur di dalam perang saat itu. Apa yang terjadi? Kita napa wah ini? Adakah kita pernah berluka-luka membela agama Allah? Pernah ada? Ada. Kita wah ini menikmati aja, sedangkan kita saat ini menikmati warakan apa kada dinikmati? Bukti cinta pun maaf bukan dengan merayakan acara kayak ini, kada. Bukti cinta apa jenis man ahya sunnati faqad ahabbani ahabbani kana ma'i fil jannah atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa jenis nabi orang yang menghidupkan menggawi iakan sunnah-sunnahku maka sungguh orang itu cinta kepadaku. Dan barang siapa cinta kepadaku akan bersamaku di surga. Jadi kita bukti cinta itu mengumpati sunnah-sunnah Nabi. Nah, berpegang kita dengan sunnah-sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berpegang itulah. Dengan cara apa? Dengan adanya ilmu. Nah, jadi tuntut ilmu ini nih. Apa sunnah-sunnah macam-macam, pian sunnah makan, duduk makan. Nah, duduk makan tuh jeung Nabi apalah kalau muttaqian aku kada suka makan bersandar. Innama ana abdun aqulu kama yaqulul abad wa ajlisu kama yajlisul abad. Hanya senyap aku hamba duduk kayak duduk hamba duduk bisa menghadap raja tuh kan gini. Nah, itu teh. Jadi dalam berita ada Nabi paling rancak makan tuh duduk kayak ini. Ada lagi betalimpoh. Lintot tegipak. Intinya betalimpoh lah. Ada lagi ika tuh bedangkak. Ada lagi tarabbu' adab makan tuh. Jadi ulama adab makan ada terabur basila. Yang penting jangan berdiri, jangan bersandar, apalagi berabah. Sesuai kemampuan masing-masing. Nang mana pang nang sunnah nah, ngini nah. Maulah camuhnya Islam saat ini ulun rasakan tuh gara-gara perbedaan pendapat, nang semuanya manhajnya kepada Rasulullah, tapi kada mau betakun karena nang saikong langsung menyalahkan. Contoh saikong makan kayak ini. Saikong kayak ini. Musyalah kayak ini nah ada nang kada kawa kayak ini duduk. Parut kegenalan minta rela parut genal lah. Parut kegenalan kada kawa duduk kayak ini, duduknya besila. Ulun pribadi ini parut asa genal udah bermula ngalih pian duduk kayak itu lah, besila duduk. Yang penting jangan berdiri, jangan bersandar, itu aja. Nang bedangkak tadi itu bang jauh pas pian mengawah pas pengantinan tanah mengawah. Makan karak ya kan di tanah kalau mengawah tanah makan. Atau cocok pintol pinggir jalan supaya jangan berdiri, cok pintol duduk bedangkak. Ngaranya duduk itulah tergantung sesuai kemampuan masing-masing lah, jangan dihualakan, jangan lah. Yang pun maaf masalah sembahyang tata caranya ada, belum lagi karena bubuhan pesantrennya sama bubuhan nang belajarin haus sorop ada, kadang berbeda pemakaiannya tapi sama-sama ada dalil, ada apa aja masalah. Jadi apabila ada berbeda sedikit pendapat batakon, kayak contoh cara menghiris koko berpemacam, cara besi waktu lain-lain macamnya. Artinya apa? Tatkala yang penting sama-sama bisi guru, jelas gurunya lah, sanatnya ada, dalilnya ada, kan jadi masalah. Nah, contoh misal nang terancak dihualakan orang apa, saikong bakunut, saikong kada, bakal hian. Lah itu camuhnya jadinya enak. Ulun pernah dulu dihual orang, ulun dulu nasmehan orang apa, akan-akan aja, apa jalon? Ya gulam, samainaka ya gulam, bima samakallahu fil lauhil mahfuz, langsung, sekali. Artinya, sekali, kada boleh gitu aja. Ayo kenapa jadi kada boleh? Ika membaca kitab Ibnu Akil aja, membaca aja lan. Apa fungsi kap di situ aja? Karena ya lan orang ini mengancang. Nah maka pas acara dikancangi orang itu karena ya lan. Tuh belum terkenal lagi, belum terkenal belum tuh, masih di kampung-kampung aja kan dulu ceramah tuh. Tayalan, belum baca julan kalau dalam kitab Ibnu Akil tuh kalau kada khilaf julan la yu'il kaf illa lil aqli, kada boleh mandak huruf kaf kecuali kepada kada boleh menggunakan huruf kaf kecuali kepada orang nang beakal. Kak anak tuh bakal kah kadakah aja? Orang aja sama itu hadzal gulam atau sama itu hadhil gulama atau samihi kayak itu nang pasnya aja, kenapa sama itu kak aja. Wah, digesak ulun santai ulun menghadapi le jeung si bungolnya tak ketulahan di sini nek. Santai ulun menghadapi le. Julun ampun maaf lah. Secara tidak langsung julun kami banyak memakai sama itu kak atau samainaka, memakai kaf. Memang tahu kak anak tuh kada bakal. Tapi bukan tanpa alasan kada. Kadang julun dulu lah ulun betakon. Pian julun baca kitab Imdad di ampun guru sekompol tuh karangan guru sekompol itu memakai kalimat apa samaituka. Apakah guru sekompol kadang baca Ibnu Akil ranai. Julun guru sekompol alim luar biasa, wali kutub sidin kan luar biasa. Jadi julun main-main satu julun lah. Tapi julun kada hendak jawab kasak. Itu artinya membela diri kan. Kita dengan ilmiah, pian ilmiah ulun ilmiah juga. Kenapa kami menggunakan samaituka atau samainaka? Julun memakai kaf karena 3 alasan. Pertama,
Ulun betakun julun kaf lawan harfun nida huruf ya itu sama kada? Karena ya kada aku menjawabnya. Itu ada tentang tahu kan sama makna aja, sama makna. Ya lawan kaf tuh sama makna. Sedangkan di Al-Qur'an Allah Taala pernah manggil ya bani Adam, wahai anak cucu Adam. Anak Adamnya belum lahir lagi. Artinya apa? Artinya di situ tuh apa Allah Taala memakai huruf ya. Rasulullah pernah manggil ya Abdullah, wahai Abdullah. Tak. Artinya kaf lawannya sama aja maknanya. Artinya di nabi hadis ada, di Quran ada. Yang kedua, apa? Bi'atibarin ma ya'ul. Untuk memandang kejadian nang inya pacang akan ikak anak nih pacang bakal aja. Itu yang kedua. Yang ketiga, bid'a bitafa'ul, untuk mendoakan tafa'ulan dengan doa. Itu jangan alasannya. Ya ranai. Julun pun pian bujur aja ampun kami ada juga dalilnya. Jadi jangan salah, jangan mahwalakan. Sama contoh pian sembahyang lah. Saikong ada bedahulu sujud lintuhut, ada bedahulu tangan bakalahian. Ampe saikong aku dinaikkan dari situ. Blin. Sasat. Si bungulan nilon. Kadang lucu nggak itu? Itu jangan bawalan batakon lu ikam di mana dalilnya, guru ikam siapa itu caranya. Bila biasanya lah bila orang tuh sujud bedulin tohot itu biasanya rujukannya ke Imam Nawawi terus hadisnya sampai karena ke Wa'il bin Hujur. Wa'il bin Hujur umpat Nabi songsong waktu Nabi masih gagah-gagahnya. Jadi melihat Nabi sujud bedulin tohot diriwayatkannya lah hadis Nabi sujud bedulin tohot. Kemudian ada nang belu tangan kalau sujud, ada kalau belu tangan kalau. Nah, salahkah? Kada salah. Itu biasanya hadisnya rujukannya pasti kepada Abdurrahman ibn Sakhar. Abdurrahman ibn Sakhar lah. Abu Hurairah itu umpat Nabi tatkala Nabi umur 60 tahun sudah bermula tuha. Jadi melihat Nabi sujud badahulu tangan, diriwayatkannya hadis Nabi sujud badahulu tangan. Jadi sama-sama bujur. Jadi jangan bahwalan. Baik badahulu lintohot. Nabi itu sebenarnya bukan karena tuha ada. Nabi itu tahu umat di belakang ada kayaknya nang kada kawa memakai lintohot. Jadi dulu pakai tangan kayak kada mesti tuha lah. Nang anom gen bebisol sini biar. Ada kapain jadi pakai tangannya. Jadi hendak badahulu lintohot ka, hendak badahulu tangannya sama aja. Kalau hendak ilmu hanyar ulun memberi badahulu kepala silakan. Nanti sumbalit lah. Sama terkadang khatib bahwalan ada nang saikung kayak ini nah. Nah, aja kan. Ini yang namanya gutrah. Ini ada apa khatib nang hanyar terkadang supan kan beselongkoy gini. Ya baga bandak dinto aja nah aja. Nah aja. Terkadang bahwalan justru sama khatib. Ah, ikam nih kalau memakan sunnah orang surban itu disarudungakan, jangan dia hendak di bahu aja, jangan. Sampai itu jadi khatib ada nang kayak itu banyak kan. Gara-gara bahwalan ya kada mau tabayun tuh kada mau. Sabujang masalah surban nih baik kalau nya di bahu lah baik dinto atau mintanya di bahu lah andak itu namanya burdah. Nah, burdah. Kalau nya diselongkoyakan itu ngarannya gutrah. Kalau nya dililitakan ke kapalan itu namanya imamah, sama aja pahalanya lah. Jangan dihualakan, jangan lah. Ini ada nang dinto kan biasanya potongan besar limpot gitu kan subuh biasanya bukan kai-kai cuma kayak ulun biasanya ulun dari kada bakal biar naik kelanggar julun ngite-hite kawan apa aja itu yung kai-kai itu kedinginan tahu ada pada sunnah sekalinya orang kan si bungol memprotes beri kan artinya apa jangan bahwalan lah tolong apabila ada berbeda masalah tentang hal ibadah kita mungkin kita lain pesantren lain guru rujukakan jangan sampai pian merasa paling benar itu paling bahaya lah karena mengkol ilmu kasratul barang siapa sedikit ilmunya pasti banyak memprotes ampun orang ini nang bahaya lah ini nang bahaya jadi masalah sunnah tuh kembali ke guru masing-masing lah beguru pian bagus lah. Tapi caranya supaya kita menggunakan sunnah-sunnah itu intinya sama-sama ada dalil rujukannya ada jelas insyaallah nyaman aja tuh lah nyaman aja kada pacang bahwalan lah nang bahwalan itu bang dah asa ampun inya sudah nang paling pas asa ampun inya lah. Kalau masalah bab furu'iyah silahkan berbeda tapi masalah akidah ulangan ulun tegaskan masalah akidah ada perbedaan. Akidah itu masalah ketauhidan nah itu telah masalah ketauhidan itu ada berbeda kalau tauhid itu kada digugat lah madahkan Allah Ta'ala dua misalnya atau Allah Ta'ala tuh bersemayam di arash atau apalah terkadang banyak pian lah nang aliran ini juga nang ujung-ujung ngangkadam sembayangan tuh banyak lah pandurannya Nur Muhammad itu ini nya ada terkadang beberapa pemandiran kita nang lumrah di masyarakat itu nang membahayakan kepada iman tuh ada apa diantaranya tuh merancak ulun dengar apa pas kita pusang pas kita banyak masalah sudah kita serahkan kepada Allah aja ya sudah aja kita serahkan kepada yang di atas saja nah ini kalimatnya mungkin pas tapi salah lah sudah kita serahkan kepada yang di atas hujan yang di atas naik pohon aku udah tahu nah bagusnya tuh kita serahkan kepada Allah karena kadipadakan sama-sama kita memadakan Allah Ta'ala itu bertempat
Umbat tupang aja nang di Sahih Muslim tuh ada aja kan nang jariyah ditakoni orang, jariyah takoni orang apa? Ainallah, di mana Allah? Uji sidin apa? Allahu fis sama, Allah fis sama. Nah, berarti Allah tadi di langit kada. Itu tuh Allahu mubtada, fis sama tuh jumlah jar majrur. Ya kah? Jumlah pasti berta'alluq. Apa ta'alluqnya apa dibuang anunya ta'alluqnya tuh jadi apa? Jadi seolah takdirnya tuh Allahu fis sama ay Allahu ma'budun fis sama. Allah taala tuh disembah di langit juga. Kalau Lata Uzza Manat disembah di bumi aja. Sedangkan Allah taala bukan penduduk langit pun para malaikat menyembah juga. Itu maksud hadisnya tuh. Jadi jangan sembarangan pin memaham-maham dolah bahaya karena wailul lil musallin, celakalah bagi orang-orang yang sembah yang sudah kada sembah yang lagi kita aja. Arau camuh. Nah, itu pemandiran yang bahaya lah, jaga benar. Jangan sampai memadahkan apa tadi? Kita serahkan aja kepada yang di atas, jangan ubah kata-kata tuh ubah, sudah kita serahkan kepada Allah, kayak itu aja, jangan serahkan kepada di atas ya. Tukang aku udah tahu. Setelah tuh banyak nang salah. Kemudian nang banyak salah kata-kata lagi kita di masyarakat umum ini apa gitu? Syariat lawan hakikat tuh jak kada mau bersatu, seperti minyak dan apa? Banyak, ya kah? Banyak lo narajen lah. Nah, ada syariat lawan hakikat tuh kada mau bersatu aja. Kayak apa Nabi Musa lawan Nabi Khidir kan? Diulahnya contoh Nabi gigilan nggak? Nah, ini bahaya benar lah, ini bahaya nih, hati-hati benar lah. Syariat lawan hakikat tuh pasti bersatu tuh pasti, udah mau kada. Kisah apa kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu itu maqam syariat, sedangkan iyyaka nasta'in maqam hakikat. Iyyaka na'budu wa wawnya tuh waw apa? Ada kan yang tahu? Waw apa? Itu wawnya waw limutlaqil jam'i. Nah, artinya harus bersatu, kada mau dipisah, ada mau. Jadi ada maqam syariat, ada atau kada mau dipisah. Nang mau dipisah tuh ya bun ilmu sabuku. Di sidang apa dipadahkan orang sasat sudah. Yang dasar itu aja apa hakikatan hakikat kada mau bersatu aja. Kayak apa Nabi Musa lawan Nabi Khidir. Nabi Musa Nabi Khidir itu sama pada pikir sama. Ya pikir tadi dua kalau yang ada pikir apa-apa, ada pikir taklifi, ada pikir wad'i, ada taklifian, ada wad'iyun. Pikir taklif itu iya wajib, sunnah, apa lagi makruh, turun lagi haram, turun lagi mubah. Itu fikih taklifiyun. Kalau fikih wad'iyun 3 syarat, sabab, syarat, mani'. Ujar Nabi Musa jangan dibunuh kakak anaknya itu kenapa dibunuh? Secara taklifiyun membunuh tuh hukumnya haram. Tapi karena Nabi Khidir tuh diberi kasyaf oleh Allah Ta'ala, tahu kakak anak nih pacang menyuruh kawitannya menyembah berhala. Itu syirik fitnah. Al fitnah tuh asyaddu minal qatl. Sabab kakak anak nih pacang mencamuhakan kawitannya, itulah dibunuh oleh Nabi. Itu harus belajar bangla fikih itu jelas pian lah. Fikih taklifi, fikih apa fikih wad'i. Contoh, mau kai burit, mau kai burit padang orang banyak hukumnya apa? Haram secara fikih taklifi. Tapi secara wad'iyun kita garing besuntik tuh nah. Mau kai burit padang orang banyak hukumnya jadi mubah karena ada sebab garing, ilahnya tuh garing, jelas saja kah? Nah, jadi jangan coba-coba. Pengen insyaallah kalau nya pikih matang ada pacang terpengaruh oleh bubuhan nang ilmu hawa hantu sebuku tuh ada pacang lagi lah. Nang ada sembahyang, ada puasa lah. Tepang lah mauk gitulah, mauk lah. Itulah. Jadi jangan sampai terumpat terpengaruh aliran-aliran gitulah. Itu biasanya kata-kata nang membahayakan. Ada lagi kata-kata berbahaya itu apa? Ada nang ulun rancak dengar itu di masyarakat apa? Guru Zuhdi jo umur sidin 48 kan 49 guys meninggal. 48 nih. 48 Guru Zuhdi meninggal. Inya baik sidin terlalu baik pang mantinya lakas Allah Ta'ala ambil. Nah, ini kata-kata hati-hati benar lah. Inya orang baik nih dasar lakas diambil Allah Ta'ala. Ini menyebabkan dua racun kan kata-kata itu kalau pina orang ada meyakini. Ya dasarnya orang nang terlalu baik itu dia dilakas diambil Allah Ta'ala aja. Itu racunnya dua. Racun pertama apa? Orang nang sudah berbuat baik, aduh inilah kita lalu baik. Kayak itu aku jadi kunci Inggris saja, ingkol Inggris serba rasuk aja sudah. Pacang songsong mati dendak aku aja. Nang kedua, orang nang masih ahli maksiat namun kayak itu aku tuha akan itu puasakanlah hanya aku berbuat baik lah. Itu bahaya. Sedangkan ajar Nabi, orang nang menyambung tali silaturahmi, orang nang bersedekah itu memperpanjang umur. Jadi perbuatan baik itu sebelum memperpanjang umur lah. Jadi jangan lagi yang kata-kata nang itu bahaya lah. Itu kalimat syaitan, bukan kalimat rahman lain. Itu bahaya lah, bahaya camuhan jadinya lah alam nih. Nah, itu pang perlunya lah belajar, kita belajar. Belajar ke mana? Ya kepada guru-guru. Nah, di kampung nih banyak guru-guru nih, ada muallim nih, nah, banyak lah. Kenapa? Pun maaf. Mulah ilmu tuh terkadang kada berberkah. Mulah terkadang ilmu tuh
kada mau rikit di kepala itu sebetulnya sebabnya karena katulahan aja, katulahan. Nah, maksudnya kayak apa? Contoh lah bulan Maulid nih banyak bulan Maulid ini ulama-ulama, tuan guru dari luar kayak ulun kan dari Berebay datang ke Amuntai, diagungkan, dihormati. Habib luar datangan dihormati, diagungkan buan Habib buan tuan guru. Kada salah. Memang kan Nabi man akrama aliman faka'annama akrama sab'ina nabiyan. Barang siapa orang memuliakan orang alim, maka seolah-olah ia memuliakan 70 nabi. Bujur kada salah. Kita memuliakan guru luar, memuliakan habib luar kada salah, tapi nang luputnya tuh napa? Orang luar nang datang sekali samustawa ke kampung kita dihormati luar biasa. Sedangkan guru-guru di kampung nang melajari kita Quran, masalah bab istinja, bab taharah, bab baudo, sembahyang, zakat, haji, puasa, akhlak, tauhid, pernahkah pian hormatin nang kayang itu? Jelas saja kah? Ini nang palingnya kita ini. Guru-guru luar bagus dihormati, tapi guru-guru kampung lebih diutamakan lah. Itu sama pian menganggap remeh. Buka di dalam kitab Kifayatul Atqiya, apa jeng Nabi, man istakhaffa bi ustadzihi, barang siapa orang menganggap biasa-biasa saja, menganggap enteng, menganggap remeh dengan gurunya, ibtalahullahu taala bi thalathati asya, maka akan ditimpakan oleh Allah taala 3 perkara bala. Pertama, nasya mahafizah, lupa apa-apa nang sudahnya hafal, tunggal dikitan. Matinya dalam syair itu ada syair orang dahulu, orang bahari. Apa jadi? Katulahan itu buktinya nyata, ilmunya hilang, tiada terasa, akal pikirnya tiada sempurna, tiada tahu lagi, luput dan kana. Itu yang terbukti katulahan. Nang kedua, wakal lisanu, tumpul karena lisannya tuh. Nah, lisannya tumpul. Nang ketiga, waftaqara fi akhirih, difakirkan karena pada akhir hayatnya. Imma fakir harta, imma fakir ilmu. Akibat meremehkan guru-guru di kampung. Ulun kada saat masalah pian lah menghormati guru-guru luar, kayak ulun kan pendatang sini kan ada habib luar datang, bagus saja dihormati, tapi guru-guru kampung nang mandidik mulai Quran, tajwid, masalah istinja, masalah bab taharah, wudu, sembahyang, mandi apa, pernah lah pian muliakan, pernah lah pian takutnya habar sidin kayak apa, pernah lah. Itu nang mendidik kita mati-matian, datang nang pira-pira di YouTube gitu. Ulun ini termasuk kan dihormati. Ulun kada apa? Terkadang ulun suah dulu lah dikawal habis-habisan. Ada nang takipai. Ulun hijon siapa itu guru kampung sini aja langsung bamok sini aja ulun tuh guru tuh dulu kan. Guru kampung takipai dapat nyebut patwal na minggir seorang iya nah. Malet ulun tak planting kayak guru guru juga sekalinya langsung memamai. De pintaran aja ulun membuat pengawalnya juga. Guru di kampung seorang ada pinando. Artinya tuh kada dihormati tong setulun kan. Guru luar jadi utamakan telah nyatakanlah itu bahaya luar biasa lah, itu malah berkah tuh kada mau dapat lah. Guru kampung nang diutamakan lah. Seorang guru haram hukumnya minta hormati, tapi seorang guru wajib hukumnya dihormati. Haram guru minta hormati tapi wajib dihormati, itu nyatakan bujur-bujur lah. Jadi kalau ilmu hendak berkah nang di kampung perhatikan. Nah, yang penting ilmunya sama itu bang. Ada gue ini kita ini kambing tumbur. Tahu kambing tumbur? Rami di sana banyak orangnya, umpat juga ke sana. Rami di sana umpat juga ke sana. Hunjaran 5 tahun kayak itu hari. Ditontongnya ada. Pian kalau mendengar di Maulid Habsyi itu napa? Syekh Abdullah bin Ali Baras. Ada kala? Nang di Maulid itu di dalam ratib atas. Itu tahu lah Syekh Ali Baras itu termasuk daripada murid Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Itu waktu datang Nabi Khidir aja sidin aja perguruan sidin apa? Itu wahai muridku, biasanya Habib Nabi Allah Khidir Balia bin Malkan bin Afrashad bin sallallahu alaihi wasallam pacang datang. Betul beritaan murid menyasah. Sedangkan nang Ali Baras ini lain Habib sidin tuh nama urut tiba di perguruan aja. Jadi ujar nang perguruan kenapa ikam kada dapat menyasah? Tuh kawan ini kan minta doa beritaan kenapa ikam kada? Artinya pian lebih mulia daripada Nabi Khidir jinyahan. Artinya adab kepada guru kada hendak menyakiti hati perguruan. Sekalinya Pak, tatkala itu nang bahadam tadi itu nya badam aja gawiannya. Badam berkat bujur beradab kan apa? Tidak sampai ujar Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas orang nang bertawassul kepadaku kecuali sebelumnya ia menyebutkan membuat Syekh Ali bin Abdullah Baras. Nah, Syekh Ali bin Abdullah Baras. Ini ada di Maulid Habsyi itu ada biasanya lah berkat memuliakan paguruan. Maaf lah itu guru tuh diutamakan. Ulun merasakan ulun adanya kayak ini berkat khidmah ke paguruan. Ulun dari kita ngalih-ngalih ada gawian ulun dari di pondok tuh mencuntan kan dengan paguruan.
Tiap hari Jumat biasanya kan jam 9, jam 8 tuh kami angkut, lawan kawan orang keluar bahari angkut, bawa ke kolam besuhakan, sandal anak bini sini kan sidin kan jam 9 jam 8 tuh kan kadang majar. Jadi kami bawa itu, jadi kan hari Jumat sidin bersidakan itu juga bian bila besok kanan tuh menyapuyakan rumah sidin tuh jadi hari lah. Tahu kada sidin semakin sampai wah ini kada tahu. Anak sidin nak kami jaga dulu itu aja lah. Alhamdulillah merasa akan wah ini mobil kada karuan rigit ada nambah suah kanan kayak ingatan di pondok seorang bagi bahadam kayak ini johan itu teh berkatnya berkah khidmah tuh lah bahadam kita kayak pian misal ada rezeki banyak barista banyak atari guru-guru di kampung nang melajari ini ulun nang minta apa ulun di kampung ada bocah ini bang artinya pian di kampung nih nah ada beras misal banyak bahuma bagi guru-guru nang di kampung tuh nah sidin misal kali digawian kan sibuk mengajar aja perhatiakan. Insya Allah pian keberkahannya luar biasa dan berkat kita khidmat kepada ulama insya Allah anak pian jadi orang soleh kan ingatakan lah itu diutamakanlah jadi di samping kita hendak mempelajari ilmu Nabi ini dengan mengerjakan sunnah perlu guru lah utamakan guru-guru di kampung lah ilmu tuh nang siapa kalau gurunya nang banyak kalau muridnya nang sedikit sama aja yang pentingnya ilmunya sama iam sudah lah jangan nang halulung kayak orang kasana tulakan kasana di sana bilang kasana tulakan kasana ya Allah ya Rasulullah ulun pribadi kada katuju banyak murid ada katuju ulun lebih himong biasanya murid itu ada 20 aja tapi nyaman apa nang buhan preman tuh dididik bisa baca Quran Arab Melayu ini nah sorab ulun tingkatakan nah buhan preman nang bener sabut mantan bener sabut nah ulun didik wah ini alhamdulillah di masjid kawa nah dahulu nyaman ulun turun 20 beritaan kawa menghafal juz 30 tuh wah ini jamaahnya kada banyak bang 500-an aja bang orangnya lapang jagainya kayak ini nah kalau orang 20 nyaman bahari mantinya kan asyayu idza qalla ghal apa sesuatu itu apabila sedikit larang harganya wa idza kasra rakhus apabila banyak itu murah biasanya maksudnya untuk apa jangan terpedaya dengan banyak majelis janganlah yang penting paguruan tuh ya ada ilmunya dah dong coba sajom dah liwar ada ngantok lah bebinian nak bebinian nah bebinian sadang ka terus astagfirullah leh ngeri di sini nih sekalinya lah jaga-jaga mata Allah karim lah itulah nah. Kemudian sedikit lagi supaya menambah himmah kita menuntut ilmu pertama karena hadis Nabi mayyuridillahu bi khaira yufaqihu fiddin barang siapa dikehendaki Allah taala orang itu pacang jadi baik dimudahkan langkah kakinya untuk berjalan ke tempat ilmu agama satu kemudian kita nang hendak beramal ibadah terkadang kulernya kada katolongan iya kah kuler kada sakira apa sebabnya itu biasanya sebabnya dua pertama sebabnya maulah kuler itu dua sebabnya pertama pamakannya tak salah pemakan tak salah tuh kayak apa nah ini pelanggasan bapak-bapak nih ingatakanlah bahwa usaha itu diperhatikan nang mana halal mana syubhat mana haram jangan sampai tamakan nang haram tuh contohnya apa modalnya riba kasihan anak bini nang memakan apa jangan Nabi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aulabi tiap-tiap daging nang tumbuh daripada makanan yang haram maka mereka lebih berhak atas orang itu satu nah. Jadi kita berusaha salah kadarnya ya pian lah banyak berjalan aja daripada buka tuh jerongkop kan ya pian maksudnya apa begawi itu salah kadarnya nang penting halal berapa hasilnya insyaallah berkah kalau nyapian buka ya tim hendak lakas suge ya mau ambil ujung-ujungnya di riba kayak ambil di bank nah maka ini pun maaf masalah riba nih kada salah ke bank lagi kita orang nang datang bakandraan tiap hari Kamis rejen ada ulan tuh mau benar bang 2 juta bayarnya 3 juta setengah 5 jutanya bila punah kita 3 juta balik pak bukunya aja balik pulang tambah pulang tuh nah sedangkan di Quran jelas yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat Allah taala menghancurkan sehancur-hancurnya riba dan menyuburkan sedekah jadi kan Nabi inna riba Nabi ingkar surah bahasanya riba itu nah walaupun banyak itu ujung-ujungnya membawa kepada kebangkrutan pasti bangkrut pian ayo halah mun sudah terlanjur bang berhutang kayak apa tobat malam ini ya Allah bila punah hutangnya kok ampeh nah, itu telah petua orang tambah lagi pak lagi ya sama bohong lah itu telah makanan nih jagalah makanan hati-hatilah apalagi nang makanan nang rancak salah tuh kita kayak di orang aroh lah ibu-ibu nih pulang lah bingung ingat di orang aroh lah jangan katuju mencuntan magangan lah janganlah bu nah kalau kayak di sini kayak itulah karena biasanya waktu acara pengantenan tuh prasmanan
Gaduh-gaduh buat, soto buat, apalagi kambing buat, hadangan buat, apa ayam buat, itik buat, hintalo buat, biawak buat. Nah, buatnya beritaan angkut bulik ke rumah. Nah gitu bu ay maling tuh hukum syariah kah hukum maling lah. Anu gue aja adatnya sudah di kampung beduduluan kayak itu dah ada adat kayak itu. Nah memang ala adat muhkamah, adat itu memang kau dijadikan hukum, tapi apa syaratnya? Malam yukhalifu syariah, selama itu kada menyalahi daripada hukum syariat. Kita mengambil sesuatu yang melebihi dari batas itu jadi hukum haram. Di pengantin telah kayak acara kayak ini nah. Jangan berebut karena misal bagi si bungkus, seekong 20 karena istri mau pani ayam aku aja. Pani ayam ya Allah lah. Artinya biasanya pengantinan itu malah kadang ya kebanyakan malingnya di kampung. Bila pengantinan menyiapkan biasanya 500 iwaknya, nang disarwani orang 300 ya itu ada mayo. Nah, malingnya kebanyakan. Seekong 5, 6, 7 tuh jangan lagi Pak lah. Bola ibu-ibu tuh lah. Jangan lah, mendahulu dah nah jadi jangan lagi. Kemudian lagi di antara makanan yang rancak kita salah satu apa? Nah ini perlu benar nih. Jangan lagi ambil duit partai. Jelas saja kah? La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arwasy wal murtasy. Rasulullah melaknat orang yang menyogok dan yang disogok. Arwasy wal murtasy finnar. Sogok menyogok andaknya di neraka. Jelas saja kah? Nah. Camuh kana pianlah kampung bakal lahian jadinya. Satu pertama neraka ancamannya, nang kedua Nabi melaknat, nang ketiga dalam kitab tolong baca di antara madarat sogok menyogok itu apa? Itu kayaknya pian duit hamon, rasa kurang tarus, duit tuh kayaknya kada bakal mayuan bagi usaha ngali itu sebenarnya sebablah. Masa pian serahkan harga diri pian harga 200.000? Kepala kambing aja bila nak menyembelih berapa? 4 juta. Kepala pian sabigi kepala 200.000, bungol pada kambing. Jelas saja kah? Ya kah? Ini takut nih DPR. Lawan juga DPR le apabila berduit itu tuh ada pidananya kalau adalah asalnya ada betakon karena siapa ketua DPR sini Pak Amin semalam ada boleh jadi segmen ada undang-undangnya, sedangkan di pemerintah aja kada boleh. Money politik yang ternyata ada pidanya menurutnya, tapi menurut agama masalah juga. Nah, sedangkan di pemerintah aja salah, nang behembur duit tuh lah, jangan sampai pian dibungulinya. Kita dukung pemerintah nang adil dukung. Nah, kita dukung pemerintah, kita kawal bagus-bagus. Nah, tapi apa? Bila inya hendak menjerumuskan kita ke neraka, perlu dimusuhi adalah apa diantaranya menjerumuskan kita ke neraka. Diantara sebab turun bala itu dalam kitab hadis Tirmidzi itu apa? Wartafatil aswatu fil masajid, mengangkat suara di dalam masjid. Maksudnya apa? Pandai dunia di dalam melanggar masjid itu sebab turun bala. Wah ini berapa banyak biasanya kampanye dalam melanggar dalam masjid. Banyak kayak itu biasanya lah. Ngito bila maijinakan sekampungan berdosa. Nah, jangan lagi lah. Setelah ini pada tahun 2024 jangan ompatan biarlah lawan kawan tak kalahi lain partai, lawan bini pisah ranjang lain partai. Ya pilkada atau kakak itu bang, nah, bila sudah jadi aman tentu ingat. Nah, kalau nyapil kabi bila kada ingat nah itu bisa jadi. Allah karim lah. Setelah hati-hatilah dijaga rakatan bersama lah itu telah. Yang anu umpatan tahun 2024 ini siapakah misal pian lawan kawan lain pilihan kada apa-apa tetap kawan bubuhan presiden kah apakah itu paling 2 periode paling lawas 10 tahun paling kita keluargaan sudah di kampung 30 tahun bigan rumah ya tuh tak kalahin juga partai otak tuh kemana sama anda tuh nggak kayak bingung dah 200.000 200 kabigi kepala ada kambing 4 juta hadangan jadi 20 juta sebiji kepala lah bungol pada kambing lan hadangan lah itulah jelas saja kah. Nah, sedangkan terus ada tahu lah biar makin malam makin padas tahu lah om tiwas mau undang impak makasih juga kok. Nah, itu nang pertama lah makanan dijaga nang kedua ya nuntut ilmu karena ujar Imam Fatah Al-Mausili disebutkan dalam kitab Ihya Ulumuddin juz pertama alaisal maridu bukankah orang nang gering itu disebutkan idza muni'a ta'ama wasyaraba wad dawa yamut apabila ditegah daripadanya tadi itu